Kita akan segera berbincang dengan mantan Menko Maritim Bapak Rizal Ramli mengenai permintaan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan kepada Menteri Susi Pujiastuti untuk menghentikan penenggelaman kapal. Selamat malam Pak Rizal. Selamat malam Bayu. Ya, Pak Rizal, pertama saya ingin meminta pendapat Pak Rizal sebagai mantan Menko Maritim, apa yang diinginkan oleh Pak Luhut terhadap Ibu Susi? Saya ingin menjawab dalam konteks yang lebih luas dulu. Halo? Ya, silakan ya, Pak. Silakan, Memang banyak nelayan di Pantai Panturai yang mempermasalahkan kebijakan pelarangan cantrang. Tapi saya tidak mau masuk dalam kontroversi itu karena sejak setahun yang lalu waktu saya Menko Maritim, kami sudah menawarkan solusi dan dibahas di kabinet, yaitu kami minta agar kapal-kapal di atas 30 ton di Pantai Panturai yang puluhan ribu kita geser, kita berikan hak tangkap di trayek gemuk, yaitu di sekitar Pulau Natuna. Dengan demikian kapal-kapal yang sekarang banyak nganggur di pantai utara Jawa akan bisa nangkep ikan lebih banyak, meningkatkan kapasitas tangkap di sekitar Natuna yang hanya 16% menjadi sekitar 90%. Nelayan pun akan lebih makmur. Sementara di Pulau Jawa sendiri, di Pantura, tinggal untuk kapal-kapal di bawah 30 ton. Sehingga mereka juga, karena nggak ada pesaing lagi, tangkapan ikannya akan lebih banyak. Nah, ini merupakan win-win solusi dari masalah yang diramaikan sekarang di Pantai Pantura oleh para nelayan. Karena dengan demikian juga kami memang minta supaya kita bikin perkampungan nelayan di Natuna dan pasar lelang ikan besar. Karena pasarnya itu kan dekat Singapura, Taiwan, China, Bangkok. Nah, kalau kita lakukan itu, banyak nelayan kita yang akan tinggal sementara atau bahkan mungkin pindah ke Natuna, mengisi pulau-pulau kita yang kosong, sekaligus itu akan meningkatkan integritas dan kedaulatan daripada NKRI. Ya, Pak Rizal, jadi ini merupakan win-win solution ketimbang memperdebatkan soal yang selama ini diperdebatkan. Oke, tapi untuk mengurangi illegal fishing ini, opsi penenggelaman kapal ini masih realistis tidak dilakukan, Pak Rizal? Saya kira begini, tentu ada yang melanggar mencuri ikan di Indonesia dan ada aturan-aturan hukum yang kita patuhi, termasuk undang-undang dan peraturan presiden, sehingga tentu bisa dilakukan tindakan yang diperlukan sesuai dengan mekanisme hukum yang tersedia. Baik Pak Rizal, tapi kembali lagi saya ingin, ya Caca. Baik Pak Rizal, jika memang Menko Maritim mengatakan bahwa jangan tenggelamkan ikan untuk meningkatkan ekspor kita, kira-kira itu masuk akal nggak? Karena Bu Menteri Susi mengatakan bahwa itu merupakan sesuatu yang tidak masuk akal. Seperti apa? Sekarang kalau kita ingin meningkatkan ekspor, masalahnya kan begini, banyak kapal asing yang ditenggelamkan atau dilarang untuk beroperasi di laut kita. Sehingga misalnya di sekitar lautan Natuna, kapasitas tangkap hanya 16%. Otomatis tentu ikan yang bisa diekspor juga menurun. Makanya kami katakan tadi solusinya kita pindahkan puluhan ribu kapal yang di atas 30 ton ke Natuna. Otomatis kapasitas tangkap di sekitar Natuna akan naik dari 16% ke 90-an%. Ikan yang ditangkap lebih banyak, ekspor Indonesia juga akan lebih meningkat. Jadi kami selalu mendekati masalah ini dengan pendekatan out of the box, ya, cari win-win solusi. Dan menurut kami ini solusi yang paling bagus. Nelayan punya pekerjaan, puluhan ribu kapal bisa digeser ke Natuna,
tangkapan ikan lebih banyak, ekspornya juga bisa meningkat. Sekaligus nelayan di pantai utara Jawa dengan kapal kecil di bawah 30 ton bisa nggak ada saingan, bisa nangkep ikan lebih banyak di pantai Pantura. Jadi marilah kita selesaikan masalah ini secara win-win sekaligus meningkatkan kedaulatan Republik Indonesia. Oke. Iya, Pak Rizal, lalu bagaimana? Bisa kami sarankan. Iya, itu disarankan oleh Pak Rizal. Lalu bagaimana treatment terhadap kapal-kapal asing yang memang sudah terbukti? Saya ingin mengatakan apa yang kami sarankan ini sudah disetujui di sidang kabinet 1 tahun yang lalu. Sayang pelaksanaannya lambat. Nah, itulah yang kami minta supaya dipercepat. Karena masih banyak yang ragu-ragu. Zaman dulu daerah gemuk banyak ikannya seperti Natuna dan Arafura, nelayan Pantura itu nggak bakal dapat izin karena nggak punya backing jenderal atau admiral atau nggak bisa nyogok seperti asing, sehingga trayek gemuk ini, wilayah gemuk ini biasanya hanya diberikan kepada asing atau yang punya backing elit nasional. Kenapa nggak kita kasih lah sama nelayan-nelayan kita juga kesempatan untuk bisa makmur nangkep ikan di sekitar Natuna, dan itu win-win solution. Kalau soal tenggelam nggak tenggelam, saya kira itu ada undang-undangnya, ada peraturan presiden, silahkan dibahas secara tuntas. Baik, tapi terima kasih. itu menurut saya kita kan perlu solusi untuk meningkatkan ekspor kita. Baik, terima kasih Pak Rizal Ramli atas Terima kasih, masukannya Caca. bersama kami di sini.